Swastiastu. Pamiarsa sareng sinamian, kacunduk malih sareng titiang, titiang I Madé Agus Ipayana, jagi nyarengin Ida Dané pamiarsa ring rahina Saniscara pinanggal 13 Januari warsa 2018. Orti sané jagi aturang titiang inggih punika indik objek wisata Batu Belah Dewasana. Sané kaloktah indik kaindahan alam lan air terjun. Objek wisata punika magenah ring Kecamatan Kertajaya, Pendem, Dewasana. Salengkapnyané jagi katurang sareng sawitran titiang Wiskarena. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih Bapak, titiang wénten jagi takénang indik objek wisata Batu Belah lan air terjun niki. Sané kapertama, punapi latar belakang objek wisata Batu Belah lan air terjun di Dewasana niki? Sané kaping kalih, sira pengelola objek wisata Batu Belah niki? Ampun. Inggih, suksma adik. Jadi, napi latar belakang daripada munculnya objek wisata puniki? Pertama, kita, titiang selaku tokoh masyarakat niki, bagaimana kebijakan pemerintah pusat maupun daerah menciptakan namanya ekonomi produktif di dalam pengembangan objek wisata alam. Nah, dalam hal niki, titiang dalam hal niki ada potensi yang bisa dikembangkan di Dewasana niki dengan adanya Batu Belah sama air terjun yang selama ini belum tergarap. Sehingga kami dasar itulah kebijakan pemerintah daerah bagaimana memajukan pariwisata. Nomor kalih, nah, yang mengelola niki adalah kelompok Pokdarwis. Pokdarwis adalah kelompok sadar wisata. Namanya Air Mecebur Batu Belah. Itu kelompok yang ngelola, yang direkrut juga masyarakat sini, pengelolaan objek wisata Air Mecebur Batu Belah. Inggih, sané kaping tiga, sapasira kémanten tamiu sané rauh ring objek wisata puniki? Lan kaping untat, sasampun wénten objek wisata niki, napi upaya pemerintah ring Batu Belah puniki? Nggih. Suksma, jadi tamiu né sampun mrasidayang ngrauhin riki ring objek wisata, ya tamu domestik, jadi semeton raga wénten ring Jembrana. Nah, dalam hal niki kasarengin antuk ring dunia maya, ampun kaunggah ring FB maupun ring Facebook atau yang lainnya nika, tamiu nyabrang rahina, nyabrang akéhan. Termasuk tamiu saking luar negara, saking Jerman, sampun rauh mriki, tamiu-tamiu ninggahin objek wisata. Nah, terus yang terakhir, upaya pemerintah. Nah, dalam hal ini, dengan dana dari pajak hotel restoran dari Bupati Badung yang sudah diberikan sekitar 60 miliar. Nah, khusus riki olih wantuan sekitar 2 miliar lebih. Nah, niki upaya contoh, niki alit-alit ampun ninggahin, dumun niki durung merabat. Nah, niki nomor tiga, niki bulan Juni kalau nggak salah, niki pamargi ke air terjun nanti wénten ya pamargi sané becik yén mangkin kari tanah. Niku upaya pemerintah, matur suksma sareng Pak Bupati sareng Wakil Bupati sampun mrasidayang ngwantu objek wisata puniki. Inggih, mudah-mudahan. Nggih. Suksma, Pak. Om Santi. Om Santi Santi. Inggih, sakadi asapunika orti sané aturang titiang, titiang jagi nglungsur mapamit ring Ida Dané sareng sinamian, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Swastiastu. Titiang saking kelompok 6, jagi nyatonang angga, titiang I Madé Agus Ipayana, nomor absen pertama, dados presenter. Titiang Ida Ayu Putri Kalganti, nomor absen 19, dados kameramen. Titiang Ni Wayan Olivia Diavis Karena, nomor absen 18, titiang dados reporter. Titiang Yenggi Ariana, absen 3, dados editor. Om Santi, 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 Om. Dados presenter. Eh, sorry. Ipayana, nomor absen siki. Siki.